Бу өрөбүллэргэ сытан эрэ өрдөөҕүтэ истибит биир түбэлтэбин санаан кэллим. Төһө кырдьыктаах кэпсээн эбитэ буолла, биир бэйэм соччо улаханнык итэҕэйбэппин. Эһиги сыта-тура бэйэҕит сыаналааҥ. Кэпсээбит киһини сымыйаччы дэттэппэт туһугар улууһа этиллибэт, нэһилиэгэ ыйыллыбат. Миитэрэйэп Уйбаан биһиги нэһилиэккэ колхоз ыһыллыаҕыттан хачыгаардыыр. Оҕонньор бэйэтэ испэт-аһаабат, ол иһин да буолуо, кыдьыктаах, кыыбаҕалаах дьону кытта бодоруһарын ончу сөбүлээбэт. Инньэ гынан били дэриэбинэҕэ өрүү буоларын курдук, хачыгааркаҕа ким да мээнэ мустубат. Судургутук эттэххэ, барыта бэрээдэк. Саҥа дьыл уһун өрөбүллэрэ хачыгаарга саамай эппиэтинэстээх күннэр. Таһырдьа тымныйар, тэрилтэ дьиэлэригэр биир да киһи суох буолар. Инньэ гынан биир эмэ дьиэҕэ батарыайа тэһиннэҕинэ, ону кэмигэр көрбөтөххүнэ, улахан иэдээн тахсыан сөп. Ороһуоспа бырааһынньыгын кэнниттэн биир түүн оҕонньор дьиэтигэр кэлэн, сып курдук чэйдээн, хочуолунайыгар төннөр. Хочуолунайа дэриэбинэ соҕуруу кытыытыгар Оҥхой күөлүн үрдүгэр турар. Уйбаан дьиэтиттэн наһаа ырааҕа суох. Түргэнник хаампыт киһи сүүрбэччэ мүнүүтэнэн тиийэр. Онон уонна ол киэһэ былыттаах, ичигэс соҕус киэһэ үүнэн оҕонньор тиэтэйбэккэ аргыый аҕай арааһы эргитэ саныы-саныы оҥхойго быһа түһэр ыллыгынан баран иһэр. Арай ол истэҕинэ, кэнниттэн хас да киһи сүүрэн иһэр атаҕын тыаһа иһиллэр. Эбиитин аҕылыыллары кытта иһиллэргэ дылы үһү. Уйбаан бачча түүн кимнээхпит сырыттахтарай диэн, кэннин эргиллэн көрүөн икки ардыгар атах тыаһа субу ситэн кэлэр. Билбэт куолаһа «Оҕонньоор, суолтан туоруу оҕус, халбарый!» диэн хаһытыыр да, соһуйбут оҕонньор хаарга охтон истэҕинэн үрдүнэн ойон ааһаллар. Уйбаан мөҕүттэ-мөҕүттэ нэһииччэ оронон турар, таҥаһын тэбэнэр уонна салгыы хочуолунайын диэки харбыалаһар. Түүн этэҥҥэ ааһар. Арай сарсыарда 6 чаас саҕана туран оһоҕун эбэ турдаҕына, таһырдьа атах тыаһа кэлэн хочуолунай аанын иннигэр тохтуур. Таҥас-сап тэбэнэр тыаһа иһиллэр да, ким да киирбэт. Уйбаан да кэлбит киһи киирээни диэн кыһаммат киһи буолан биэрэр. Өр-өтөр буолбат били атах тыаһа эмиэ хоочугураан кэлэр. Эмиэ таҥас-сап тэбэнэр уонна дьэ ааны тоҥсуйан дибдигирэтэн баран киирэн кэлэр. Уйбаан көрбүтэ бэрт мааны таҥастаах-саптаах билбэт киһитэ буолан биэрдэ. Кыһын ортото сааскылыы болтуолаах, аммааҥка бэргэһэлээх, хара саппыкылаах уонна бартыбыал тутуурдаах. Иһэр-аһыыр киһи диэҕи сирэйэ-хараҕа, таҥаһа-саба бэрт сэргэх. «Дорообо, доҕоор, туох кэпсээн, ханналаан иһэҕиний бу?» диэн Уйбаан дьиэлээх киһи быһыытынан кэпсэтиини саҕалаата. «Дорообо, кырдьаҕаас, кэпсээн улахан суох. Арай бэтэрээ эргин нэһилиэктэргэ бэрэбиэркэҕэ сылдьан баран, куораттаан иһэн манна адьас чугаһаан баран, Лыбынтах сиһин тахсан иһэн, сэппит аппаҕа айанан хаалла. Дьонум билэр ыалларыгар тыраахтар көрдөһө киирдилэр. Мин тымныы массыынаҕа соҕотоҕун олорумаары, бу иттэ киирдим. Ол хайаан улахан аартыгынан кэлбэккэ кыһыҥҥы суолу баттыгыт? Лыбынтах сиһин бүргүһүн тыраахтырдар быһа үктээн кэбиспит сурахтаахтара, онно айаннаххыт. Итии киллэриэҥ буолаарай? диэн Уйбаан киһитигэр тиэрмэһиттэн чэй кутан биэрэр. Баһыыба, ол гынан баран итии чэйи испэт киһибин. Хата, муус уута баара буолаарай? диир мааны киһи. Суоҕа бэрт, мин итии чэйэ суох сатаммаппын, инньэ гынан тиэрмэскэ итии эрэ чэйдээх сылдьабын. Кырдьаҕаас, саатар ойбон уута суох дуо? Ноо, ол сиикэй ууну иһэн иһиҥ ыалдьаарай? Ол эрээри онтубут да суох. Оччоҕо бука диэн чугас оймоҥҥо сирдээн киллэриэҥ буолаарай, тамаҕым кууран иэдэйдим, диэн мааны киһи дьикти көрдөһүүлээх буолла. Оҕонньор хайдах-хайдах буолбут баҕайыный, ойбон уутун көрдүүр. Эмиэ да көннөрү киһи буолбакка, тойоҥҥо-хотуҥҥа дылы эрээри, ол гынан баран куорат дьоно онтулара-мантылара эҥин араас хаппырыыстара баһаам буолаахтаатаҕа диэн иһигэр арааһы саныы-саныы таҥнан, киһитин батыһыннаран таһырдьа тахсар. Өр-өтөр буолбаттар, хочуолунай кэннинээҕи ыллыгынан кыра ой тыаны уҥуордаан Оҥхой күөлүгэр киирэн кэлэллэр. Оҕонньор билэр киһи сиэринэн киһитин ойбоҥҥо сирдээн киллэрэр. Анараата ойбон таһыгар кэлэн баран «Һуу, халлаан суһуктуйара чугаһаабыт, хойутааһын буолаары гынна» диэн тугу эрэ ботугуруу-ботугуруу Уйбаан ойбон бүрүһүөнүн ыраастыар диэри аттыгар тэпсэҥнии турбут. Онтон оҕонньор киһитигэр курууска уунуор диэри анараата «Бэйэтиттэн уулуом» диэбит даҕаны умса түһэн иһэн ойбоҥҥо дьылыс гынан хаалар. Уйбаан Миитэрэйи «Бабаат, татаат, тыыннаах киһи ууга былдьанна!» диэт умса түһэн сытан сиэҕин ньыппарыммакка да эрэ ууну булкуйан көрөөхтүүр да мэлигир. Хайыа баарай, тыллыы сүүрэр. Ити күн дэриэбинэттэн хас да киһилээх биригээдэ тахсан Оҥхой күөлүн муҥхалыы сатыыллар да, тугу да булбаттар. Дьон устунан Уйбааны «Албыннаабыккын, тугу эрэ түһээбиккин ыатараҕын» диэн ким кыыһыран, ким күлүү-элэк гынан барбыта. Онтон эһиги итэҕэйэргитин итэҕэйбэккитин бэйэҕит билиэххит. Эдэр саас хаһыат 2017 сыла.